Ayo, panas loh. Mesin pun pandai merajuk, oh. Aduh, hai. Apakah benda ini? Nah, patah, brother, brother, patah. Dia tahu betul saya sudah beli, anu, pom bateri baru. Terus dia pun rusak. Sana dia disulap di. Aduh, ya ada-ada saja ni pom saya. Ini bah, rusak. Ayo. Saya mau buat video memang kali ini. Saya mau kasih pindah itu, kasih pindah di sini. Ayah. Halo, selamat malam. Sungguh menyedihkan. Ini pom yang saya mau guna besok, apa itu? Dia rusak. Ya. Jadi, saya mau kasih pindah yang mesin lama. Ni pecah tangki, jadi saya tidak dapat guna. Mau beli baru tapi tidak jual tangki dia. Mau beli satu juga satu kali. Jadi, ini yang saya dapat ini dia patah di dalam, oh. Aduh. Patah di dalam. Saya mau kasih ganti dengan yang ini, yang dari sana, tapi besar pula, tidak ngam. Hai, ada yang tu nah. Nasib baik ada yang pakai bateri 20 liter. Sudah full charge kah? Masih merah. Penat dia ni hari. Sebab kalau yang pakai bateri ni sesuai yang untuk sawah sendiri saja bah. Kalau pakai sawah orang, apalagi tadi mau 3 ekar saya pom. Penat dia sampai sekarang. Dari tadi saya cas. Kalau full charge dia warna hijau tu nah merah. Jadi sebelum tu saya kasih bersih-bersih dulu, harap-harap yang ni nah saya kasih pindah di sini. Ini saya buka. Ini saya buka. Saya buka. Kasih bersih dulu lah. Kasih bersih pakai minyak petrol. Sebab kotor betul. Tengok nah. Pakai minyak petrol saja kalau untuk kasih bersih. Kalau pakai minyak petrol dia terus nampak tu kan bersih saja. Saya sayang bah ini mesin, mau beli baru tapi mahal. Bagus kasih bagus, selagi boleh kasih bagus, kasih bagus dia. Kalau betul-betul sudah tidak dapat bagus, barulah, apa itu? Barulah beli baru. Saya suka pakai ni enjin sebab, ni pom enjin sebab dia, anu bah, apa itu? Dia, apa itu, cepat siap kerja. Kalau pakai itu yang bateri, kau tidak dapat laju-laju sebab dia punya air pancuran tu tidak berapa kuat. Kalau ini macam kau mau berlari di sawah, sekejap saja siap. Okey lah, saya pindah, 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 pindah. Mau kasih rekam-rekam gini tapi tidak dapat. Saya buka rekam, buka rekam lah kan. Okey. Okey, sudah kasih bersih dia, cuci pakai petrol. Beginilah bentuk dia. Ini pun mesin legend ini. Ini mesin di antara mesin-mesin legend saya. Ini saja cari kalau di kampung, kalau apa, sebagai petani, ini saja cara saya cari duit lah. Ada orang minta pom sawah, sanalah saya pigi. Jadi sekarang saya mau kasih bersih ini nah lagi pakai minyak petrol. Tapi sebelum saya kasih bersih, saya kasih buka dulu nut yang ni nah, sebab saya mau ambil yang ni nah. Ni pun saya akan buka nut dia macam ni juga. Sebelum tu kasih bersih dulu. Masih kasih sayang-sayang dia. Ni nah baru beli, aduhai. Baru beli, nasib baik itu ada tu bos, dia beli 400 lebih, Dia kasi jual sama saya 140 saja. Oi, gaji hari tu kan, terus saya kasi, anu, kasi cash yang ni nah. Tapi, aduh hai, satu-satu masalah dia timbul. Mula-mula, carburetor dia yang empat segi ada picit-picit di bawah tu pecah. Sekali saya tukar pigi yang carburetor ni nah, carburetor ini pigi sini, nasib baik dia hidup. Tapi pada hari ini lagi, ni nah pula patah. Aduh, mana sudah itu? Nah, patah. Semana ini? Kalau ini Legend masih boleh pakai. Cuma masalah dia tu tangki dia bocor. Okey, teruskan. Saya kasi bersih dulu ini ataupun saya buka dulu tu. Saya kasi bersih dulu lah ni kan. Tapi ya, harap-harap tu minyak tidak tumpah sini. Oh, okey lah. Saya ada nasihat untuk kawan-kawan yang ada pom macam ini, yang pakai enjin atau mesin rumput. Kalau kamu jarang guna itu mesin, paling-paling 1 minggu satu kali kamu kasi running dia. 1 minggu ataupun 2 minggu kasi running dia kalau tidak pakai. Sebab kebanyakan yang hantar mesin tempat saya, semua mesin baru. Yang mesin baru, yang baru beli, baru guna dua tiga kali, terus hantar sini yang baru-baru tidak dapat hidup. Sebab dorang tidak kasi anu bah. Dorang tidak kasi running dia dalam masa anu. Kalau sudah simpan terus simpan, tidak ingat lagi mau kasi apa. Jadi rugilah. Rusak, beli lagi, rusak, beli lagi. Kalau pandai kasi bagus, okey juga. Tapi kalau tidak pandai kasi bagus, terpaksa beli-beli, sedangkan ini benda senang saja. Masalah semua tu mesin, mesin rumput, terutama mesin rumput, masalah dia utama kalau yang baru, carburetor saja. Kalau yang lain-lain itu, kalau jarang pakai, saya rasa tidaklah. Sebab kalau lama tidak pakai itu mesin, tidak kasi running, itu carburetor dia pandai sumpat, pandai sumbat. Sama kalau itu carburetor, kalau sudah siap kerja, terus kasi off tu minyak, terus kasi off tu minyak. Masa dia hidup tu, itu enjin masih on, kasi tutup ini, biar itu minyak di dalam ini mangkuk, dia habis sendiri. Lebih kurang begitulah. Ya, macam itulah. Selepas itu, jangan lupa kasi running dia walaupun tidak guna 1 minggu atau 2 minggu. Sebab saya percaya kalau 1 bulan baru kasi running, ada masalah sudah itu carburetor. Kalau tidak pandai buka itu carburetor, di sanalah. Banyak orang hantar tempat saya, semua masalah carburetor. Okey, saya buka dulu ini. Nanti saya buat lagi. Itu saja nasihat-nasihat yang saya tahu lah. Saya pun tidak tahu bah itu. Saya pun tidak pandai, cuma saya mau kasi tahu apa yang saya tahu. Tapi saya tidak pandai. Saya pun tidak tahu apalah tu. Mesti ada yang bertanya, kenapa saya tidak guna satu kali saja ni, kasi masuk ini di sebelah sini. Sebab dia yang ini ni, hos dia berlainan. Hos dia sini kiri dan kanan. Kalau yang sini dia satu kali. Jadi memandangkan yang ini kalau betul bukan original ni nah punya. Yang original dia macam yang itu. Macam tu juga original dia. Tapi rusak dulu kala, dulu kala. Jadi saya pakai ini. Ngam ada orang hantar pom dia dulu kala-kala lagi. Lepas tu dia punya mesin rusak. Jadi dia tidak mau lagi tu pom dia, dia bagi saya lah sebab dia sudah beli baru. Jadi saya ambil itu, saya masuk sini, nasib baik muat. Memandangkan hos dia berlainan, jadi saya kasi masuk itu saja lah. Jadi ini saya sudah buka. Jadi keadaan dia di dalam begini. Ini lebih kurang macam, kalau kamu tahu yang macam mesin rumput punya kan. Kamu nampak tu mesin rumput kalau kamu buka lebih kurang begini kan. Nampak itu? Oh. Dia punya anu masih ada lagi, apa itu? dia punya brake, brake gitu. Okey. Jadi ini saya cuci tu, ini skru hilang. Tapi tiapa, saya boleh ambil dari sini. Tapi sebelum tu kita kasih lawak dulu ni nah. Kasih cuci dia pakai petrol. Jadi ini bentuk dia sebelum cuci. Tengok berapa kotor tu minyak. Aduhai. Okey. Kalau yang kamu nampak di sini, beginilah cara saya kasih cuci-cuci dia pakai tu minyak petrol saja sampai dia bersih. Sebab pakai ini minyak petrol, dia cepat bersih bah. Lepas tu berkilat lagi dan selamat. Kalau cuci pakai sabun, sabun bersifat apa itu? Alkali kah? Itu apa itu? Saya bukan saintis. Kalau sabun, dia nanti bertagar. Jadi saya pakai minyak petrol saja. Tengok, kilat sudah kan? Nah, uhui, nah kilat. Mau kasih sayang-sayang juga bah ini mesin, sebab inilah mesin punca pendapatan saya di sini kampung. Kalau apa pun, kalau macam apa itu, selalu juga orang antar mesin-mesin di sini. Kalau untuk kasih servis karburetor, saya minta 10 ringgit saja, saya tidak minta banyak. Sebab kalau minta banyak-banyak, apa itu, nanti orang, sebab orang pun perlu duit juga bah kan. Tidak boleh kasih cas dia mahal-mahal. Kalau di kedai, kau pikir berapa itu kalau kasih bagus karburetor saja, yang berapa minit saja, anu, siap. Kadang yang barang tidak rusak pun selalu yang saya dengar lah. Saya pun tidak tahu betul kalau tidak. Tapi servis dorang bagus juga bah. Cuma masalah dia tu, kalau yang suka kasih cas lebih-lebih ni, yang rusak pun boleh jadi rusak. Lepas tu part-part kena jual mahal. Saya kira-kira lain kali saya mau buka bengkel bah ini. Tapi saya belum lagi, saya tiada alat, tidak cukup alat, lagipun saya tiada kursus. Ini yang saya, apa itu? Ini pun yang saya sendiri-sendiri saja belajar macam mana itu ini, itu ini. Kadang mau tanya-tanya, mau tengok, tanya-tanya kawan yang pandai juga. Kebanyakan, banyak juga kawan ajar bah dulu kala. Kasih bersih-bersih dia, nanti kasih lap dia pakai kain kotor. Begini, kalau macam kasih buka satu, bongkar satu kali gini kan. Kalau orang tanya berapa saya minta, saya cakap, "Berapa saja yang kamu mau bagi," saya bilang. Sebab saya pun tidak tahu berapa mau cas. Saya tidak tahu berapa mau cas itu orang, anu, orang. Tapi kebanyakan pun yang suruh pun itu kawan-kawan, keluarga-keluarga. Belum pernah lagi yang orang dari luar dunia pigi minta servis lah. Luar dunia. Yang penting, sebab kalau terlampau kotor ni mesin, dia boleh tambah keberatan itu mesin juga itu. Terlampau tebal, tidak kasih bersih, tebal tambah 100 gram, 200 gram, anu, berat. Katalah ni pom ini. Nah, macam ni lah saya buat, kasih bersih, okey. Huh, handsome sudah dia. Kau tengok bersih. Piwit. Adi, siapa nama kau? Itulah saya sambung cerita saya tadi. Kalau sudah ada orang hantar mesin tu, saya tidak minta cas lebih. Sebab lagipun saya tidak mau dorang balik-balik datang. Sebab kalau dorang balik-balik datang kasih bagus mesin, berapa kos sudah. Dia isi minyak kereta, pigi rumah hantar mesin, lepas tu pulang balik. Sekali tu mesin rusak balik, terpaksa datang balik. Saya mau, kalau saya buat biar dia siap, lepas tu tidak akan rusak lagi. Kecuali lah kalau macam sudah saya kasih bagus, tiba-tiba 1 bulan kemudian datang balik minta kasih servis. Itu bukan anu, bukan saya punya kesalahan sudah itu. Macam saya cerita dari awal-awal, 1 minggu atau 2 minggu kasi running, kalau tidak, 1 bulan datang balik menyusahkan diri sendiri kan. Okey, sekarang saya sudah kasi bersih ini. Lepas tu, ini saya akan buka di sana. Lepas tu, mana-mana saja skru yang tidak boleh guna lagi, saya akan cuba, anu, saya ganti ini baru. Selepas ganti ini baru, jadi kita dapat menampak begitu. Okey, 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 okey. Tinggal buka ini. Okey, di sini, apa itu? Sebelum tu, macam tahu betul-betul ini mesin, saya ada beli tu, apa itu? Pom pakai bateri tu. Terus dia rusak. Aiyo, biar betul lah, bro. Sudah penuh lagi tu isi dalam dia. Saya kasi ganti, tidak ngam pula tu, apa, yang patah itu. Sebab yang satu besar, tengok berapa besar dia. Ini nah. Tidak ngam. Itulah kenapa saya mau ambil ini, saya mau letak sana. Sebab tidak ngam. Berapa kecil dia ni? Ni berapa besar dia ni? Kan. Hai, mesin pun pandai merajuk kah, brother? Aduh, hai. Sekarang saya ganti kau ni. Di sini dia ada satu, dua, dan ketiga. Ketiga yang ni lah. Ketiga tu. Tapi saya tidak buka di atas, saya buka di bawah saja. Di bawah kamu boleh nampak tu. Kejap. Nah, di sini ada satu, dua, tiga. Saya buka itu saja. Jadi, sama ini, apa itu? Sama ini dia, wayar pun jangan lupa buka. Wayar sama yang ni nah sambungan hose ni pun buka. Sebab kalau kita tidak buka, dia satu kali badan bah ni. Dia satu kali badan, kita mesti buka semua. Kalau kau lupa buka ini, lepas tu tiba-tiba kau tarik-tarik, kau tarik-tarik, tahu-tahu putus pula. Aduhai. Sudah itu, jadi kalau mau buat ni mesin kan pelan-pelan. Sebab orang pakai ini kan kadang dia besok pakai sudah, macam saya, besok saya pakai sudah ini. Jadi saya mesti kasi siap hari ini. Walau apa pun terjadi, saya akan kasi bagus ini sebab ia memudahkan pekerjaan saya yang akan saya lakukan besok. Masam serius. Saya mau kasi longgar sana. Nah, kasi mana sudah itu? Kejap. Okey, sebelum buka ni, ini pun mau buka juga. Ini saya ketuk-ketuk tadi lawan jam. Baru ni, apa gia nama ni? Saya ni kasi bagus-bagus saja ini, tapi saya tidak tahu apa nama-nama dia ni. Kasi nama dia sendiri lah. Macam skirt pula ni. Panggil dia skirt lah. Ini di dalam dia. Ini jarum dia, kami panggil jarum kah? Panggil dia jarum. Fokus bah. Ni jarum. Lepas tu minyak pun jangan buka. Ni nah, jangan buka, jangan lupa buka. Ni sekarang minyak bertutup. Kalau minyak berbuka, dia kasi pusing. Tapi memandangkan saya tidak mau ada isi di dalam dia, jadi saya buka pakai di sini saja, pakai lingki. Pakai ni lingki. Saya buka dia, buka ni karburetor terus lah, kan? Okey. Ai, macam-macam mau buka pula ini. Lepas itu hose sambungan pigi ni badan, ini body yang hose dua ni. Yang pink tu kan, itu saya pakai tu racun romputok bah untuk padi. Dia punya warna serbuk dia, itu racun serbuk dia warna pink. Itulah warna pink tu. Lepas itu, saya perlu buka ni sambungan hose lagi. Yang sambungan ni nah. Ini pistol dia. Ini pistol pindik, tapi kau tahu dia boleh sampai 2-3 meter juga ini. Sampai, yang lebih kurang lah, jauh jugalah. Okey, buka itu lagi. Skru di bawah sudah. Okey. Okey, selepas saya buka, beginilah kejadian dia. Jadi sekarang saya buat juga macam tu. Banyak juga mau buka. Ambil masa juga. Ini enjin macam bagus jugalah, tapi dia bising. Kalau ini dia tidak berapa bising. Lagipun, mana saya tunjuk? Kalau ini tidak berapa bising. Kalau ini enjin dia bising. Jadi saya sudah buka dia di bahagian leher sambungan. Mana tu sambungan tadi tu? Ni nah. Begitu juga saya buat dengan ini. Semoga dia ngam-ngam. Okey. Okey. Setelah saya buka skru-skru, jadi kita kasih pisahkan dia. Nah, terpisah sudah dia. Beginilah kejadian di dalam. Dia sama juga bentuk. Sama juga bentuk, tapi ini macam lebih kurang sama lah kan? Oh, ini besar sikit toh. Ini kecil. Ini besar. Patutlah yang satu ni lagi tahan lama sebab dia punya enjin besar. Ini dia ada kecil sikit body. Maksud saya yang bentuk dia ini, ini besar, ini dia kecil. Inilah beza. Okey, yang ini, ini dia punya rumah, dia punya enjin ini ya. Yang ini satu pula, dia punya enjin yang ni nah. Tengok ada beza. Yang ini dia 25 liter, ya, 25 liter. Yang ini dia 20 liter. Ini badan dia nipis. Ini badan dia tebal. Maksud saya kan, dia punya apalah, body. Ni nah, tebal, anu, nipis. Ini ada tebal. Cara dia yang saya tahu, kalau kita ketuk ni, dia lebih kurang macam ketara bah. Kalau ini, saya pun tidak tahu apa mau cakap, tapi yang saya tahu ini tebal dia punya badan, ini tidak. Ini dia tahan, sama harga dia saya pun lupa bah ini kalau harga-harga ini. Sebab ini legend bah ini. Saya beli ni mungkin ada 7 tahun, 5 tahun lepas kah, 4 tahun lepas. Tapi masih lagi boleh sampai sekarang. Kalau yang ini, belum lagi sampai 1 tahun ni, banyak sudah dia rusak. Itulah kelebihan yang besar. Ini jenama dia Ogawa ini. Ini jenama dia Ogawa. Ini Orimas. Ini 25 liter, ini 20 liter. 20 liter ni dia ringan sikit bah. Dia ringan sikit dari yang 25 liter ni kalau kau isi air. Lebih kurang begitulah yang saya tahu. Okey. Tinggal ini, ini tadi kan tu. Sekarang ini saya cuba kasih pasang di sini. Harap-harap muat. Dan ada satu saya perasan di sini. Ini kau tahu kah? Ini mau 4-5 tahun sudah kah ini? Dia punya brake masih ada oh. Ini siapa yang tahu ni? Ini brake bah ini. Tapi dia punya kandi tepi dia ni, bentuk sini, dia masih ada lagi sekarang. Dalam 5 tahun saya tidak pernah tukar ni lah ni. Ni lah ni. Saya lupa apa nama dia ni. Tapi dia punya brake masih ada, masih tebal lagi. Yang ni nah, saya baru perasan, mesin baru. Kau tengok, tiada brake sudah, besi sudah. Besi sudah, habis sudah brake dia. Tengok yang ni nah. 5 tahun masih tahan, bro. Ya. Ini baru saja ini, mesin baru, habis sudah. Habis sudah brake dia. Tengok, langsung tiada tu hitam yang di sini, tepi. Nampak kan? Langsung tiada tepi. Itu dia punya brake. Ini sajalah baki. Sini ataupun sini ujung. Tinggal itu. Patutlah tidak steady. Yang ni nah, tengok masih ada lagi di tepi dia. Sedangkan ini mau 5 tahun hari-hari pakai lagi. Ini dia bilang tu owner dia mula-mula baru tiga empat kali dia pakai. Lepas tu saya lah sambung dia. Mungkin baru 1 bulan ke 2 bulan ini saya pakai. Jadi nasihat saya, kan, jadi nasihat saya, bagi saya kan, bagus beli yang tahan lama. Maksud saya yang macam ni, beli yang terus tempat dia besar. Ini 25 liter. Ini 20 liter. Nah, masih kau tengok dia punya warna masih putih. Itu sudah berapa kuning. Tengok dia punya enjin masih lagi. Apa ini tidak tahan. Ini mau beli kalau tidak silap saya mau 30 ringgit kah ni? 40. Tidak tahu lah kalau sekarang. 40 ringgit lah. Yang ini saja ni. Brake dia. Patutlah dia punya semasa saya pom tu kan, itu air pancuran keluar tidak, keluar tidak. Lepas tu dia tidak anu bah, tidak normal. Kalau ini dia normal, patutlah dia lancar saja. Zzz, pum, bekam, tum, besekepul, teber, tum, bekedem, berdere. Apa saya cakap ini? Okey, saya pasang dulu ni ah. Okey, setelah berjuang selama 20 minit kali mungkin tu. Susah pula pasang ini. Yang ni skru, kau mesti kasi pasang dia serentak. Maksud saya perlu kasi masuk pelan-pelan sekeliling. Kasi sama-sama masuk. Kalau kau terus kasi ketat satu, yang lain susah mau kasi ketat. Jadi sama-sama. Beginilah kejadian dia ni. Nah, sudah dia bersambung. Jadi saya akan pasang balik di sini. Kau berehat. Kasi ini Legend lah. Ini Legend lah yang paling bagus. Okey. Ni lah ni buat sambil tengok si Elvin ni, dia sedang live. Aduh, rumah dia tidak ngam. Saya mau buat lubang baru yang satu dua ni. Tidak ngam lah, ada berada. Aduhai. Sebab yang rumah dia ni nah, dia ada besar sikit. Terpaksa buat lubang baru lah. Nah, tengok tidak ngam tu lubang dia. Tidak ngam tu lubang dia, brother. Aduhai. Tengok. Kalau saya segini, sebelah tidak. Kalau saya begini, sebelah pun tidak. Tidak ngam rumah. Tidak ngam lubang. Tengok. Tidak ngam lubang. Paksa buat lubang baru. Okey, memandangkan tidak ngam tu lubang, jadi sini ada saya kasi tanda untuk saya buat lubang baru. Itu drill saya tiada bateri, habis cas. Habis cas tu drill saya, jadi saya pakai ini bikin apa itu, patri, kasi lubang dia. Sudah kasi lubang, ngam-ngam lah itu. Okey, tinggal kasi melekat di sini. Okey, sekarang saya mau tukar dia punya juice pipe. Tapi sekali saya buka, tidak sudah lubang. Tidak sudah lubang tu, apa itu? Ini bertutup habis. Saya mau tukar ni juice pipe yang ni nah ni. Juice pipe apa ini? Tempat keluar asap. Sekali saya buka ni mesin, oh iya, tertutup habis. Jadi cara mau kasi buka dia, kasi cungkil dia pakai yang ini. Okey, saya buat dulu lah. Woi, boleh tahan dia punya apa, tebal ni apa, kurik, mesti hati-hati kurik dia kasi keluar ni yang hitam. Inilah salah satu pasal itu bunyi enjin dia macam bunyi tenggelam. Selalu bunyi dia macam yang kuat lah. Prap, dia bilang macam tu yang kapal limpas. Tapi kalau yang lubang begini ni, dia punya bunyi, "Ut," dia bilang. Aduhai. Nasib baik saya mau tukar tu juice, dia punya anu, tempat keluar asap, exhaust. Tahu-tahu ni lubang dia begini pula. Susah ni. Okey lah, saya pelan-pelan kasi kurik dia. Nanti saya kasi tahu kenapa mesti hati-hati kalau di sini. Kenapa perlu hati-hati buka ini kotoran, Ini yang bekas-bekas itu asap itu. Jadi, okey. Okey, selesai saya kasi bersih, tengok kilat sudah di dalam. Tengok banyak juga kotoran dia. Sampai, nah, tebal lah kotoran dia. Bayangkan berapa kotor tu. Okey. Saya mau kasi tahu kenapa perlu hati-hati bagian sini. Kerana apabila kita pusing ini kan, kita nampak tu dia punya piston naik. Jadi kita nampak di sini ada dua ring yang warna putih tu, dua kan. Kalau itu dua ni, kalau kita kasi bersih, kita tidak kasi turun dia macam ini, dia kena nanti dia patah. Terpaksa kau beli satu set baru ini. Harga satu set baru ini kalau dulu saya beli 30. Kalau sekarang saya tidak tahu berapa. Makin naik semua harga barang. Jadi kita kena hati-hati kalau kasi bersih di sini. Setelah berapa lama pakai mesin, macam tu mesin rumput tu kan, dia akan jadi macam tadi tu, kotor betul, terlalu kotor. Jadi di sana kita mesti berhati-hati kasi bagus dia. Jangan sampai, jangan dia begini, kamu kasi bersih. Sebab kalau begini, itu ring mudah patah. Jadi kita kena hati-hati lah kan. Jadi saya sudah kasi naik di atas, kasi pusing dia. Kalau kasi bersih tu apa, itulah kalau apa, kalau tidak kuat dia punya enjin, bunyi dia pun makin kecil, itulah sebab dia tu. Sebab dia punya piston, dia punya angin, tempat keluar asap tidak lagi lubang. Okey, saya sambung. Sekarang saya sudah letak itu rumah di sana, nanti saya mau sambung satu per satu. Perlu proses yang sungguh lama. Kadang skru berkarat, susah mau pasang. Okey. Okey, aduh, lemah sudah, mengantuk sudah saya. Kalau bukan sebab saya perlu ni mesin besok, mungkin tadi lagi saya sudah tidur. Jadi saya cuba kasi pindah ini juice pipe, apa itu, tempat keluar asap tu, exhaust. Exhaust sini pigi di tempat sini, tapi tidak ngam tu lubang dia. Ni lubang tidak ngam. Sebab tidak, tengok saja beza ni exhaust yang original. Ini dia punya, yang ini dia punya. Ni kecil, ni besar. Ada beberapa sentimeter dia lebar sikit tu lubang. Jadi dia ini tidak dapat ngam masuk sini, terpaksa saya pasang ini. Ini sebenarnya ini rusak sudah ini. Bukan rusak lah, tapi ini dia punya, dia hujung tempat keluar asap patah. Dia sepatutnya macam ni, ada hujung-hujung begini. Jadi dia patah, terpaksa gunalah balik. Boleh tahan dia punya bunyi. Prat, dia bilang. Okey, terpaksa pakai ini balik. Nasib baik saya buka tu juice pipe exhaust dia. Kalau tidak, saya tidak tahu di sana di Nina ni sudah tertutup dengan karbon. Karbon kah tu? Yang warna hitam. Banyaknya proses mau buat. Kalau bukan mau tidak, saya tidak guna besok. Terpaksa jugalah. Sekarang mau pukul 11, si Elvin masih lagi on, tiapa. Sambil-sambil saya buat, sambil-sambil saya dengar dia. Jadi saya kasi selesai lah ni untuk malam ini. Kita jumpa besok pagi. Saya cubuk, saya dengar dulu tu si Elvin, dia berlalalala sana dia punya live. Okey. Ciu, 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 ciu. Jumpa besok pagi. Ui, boleh tahan dia, oh. 12.14 sudah, brother. Tapi tidak apa. Sambil saya kasi siap ni kerja saya. Woi, boleh tahan. Saya belum siap. Selvin masih lagi live 1.15. Aiya, saya mau chat tapi kotor tangan saya. Aiya, ini mesin saya perlu buat. Huh, ini kali lah. Jam berapa sudah ini? Jam 3. Berapa minit lagi si Elvin kasi end live dia? Ada berapa minit lagi? Saya tunggu dulu lah. Sambil-sambil saya kemas-kemas barang sini. Aduh, sekali saya bilang siap sama si Elvin tadi habis live dia. Rupa-rupanya tidak muat juga tu tangki. Ini saya mau buat lubang baru. Sekarang jam 3 lebih sudah. Saya mau buat lubang baru. Aduh, tidaklah dapat guna ni. Saya belum test lagi hidup kah tidak, tapi susah mau test sebab kalau pom air mesti ada air di tangki baru boleh kasi hidup tu enjin. Kalau tiada air semasa kasi hidup, nanti ni enjin dia mudah rosak. Ni ada saya modified. Aduh. Okey lah, harap-harap okey-okey saja besok. Halo, selamat pagi, selamat pagi. Ya, nasib baik yang minta saya pom esok, dia kasi cancel sebab dia tidak dapat, dia tidak terhantar tu racun. Jadi saya sempat lagi buat untuk hari ini lagi. Semalam saya sudah cuba kasi muat ini dia punya tempat, tapi tidak muat dengan ini enjin baru. Saya terpaksa buat lubang baru. Okey, lepas ini siap, terus baru saya test. Okey, setelah berapa lama saya kasi bagus ini enjin, akhirnya sudah saya siap modify. Lubang baru di bawah saya buat. Ini pun, ya, okey. Jadi inilah kejadian dia, tinggal saya mau test lagi. Hari ini saya pigi pom di sana. Kasi isi dulu air, mau test. Harap-harap dia hidup. Huh, one kick. Ai, modified saja. Lawa jua lah. Tapi kuat bunyi dia sebab tidak exhaust. Kamu tengok pancuran dia. Pancuran dia. Letak untuk segini. Race dia. Boleh lah. Oh, dia tahan. Panas dulu dia. Tapi, apa itu, saya bawa jugalah ni pom pakai bateri saya. Mana tahu ini tiba-tiba dia tidak hidup. Belajar dari kesilapan, macam kemarin tiba-tiba mati, terpaksa saya balik lagi rumah ambil ni lah. Nasib baik ada bikin cover. Jadi buat sedia sajalah. Okey. Kita testing di sana. Okey, bertabah sajalah. dia punya apa, kuyak. Bush dia kuyak yang getah sini melekat tu. Getah di sini melekat, kuyak. Tengok kalau saya tarik. Dia apa itu? Dia bergoyang ke sana ke sini. Nah. Hai, apa boleh buat lah. Terpaksa lagi saya tangguh. Ya, mau pikir lagi apa ni kejadian dia ni. Terpaksa pakai bateri lah. Okey lah, nanti saya update balik yang ni lah. Antara saya ikat pakai tali kah apakah di mana itu supaya dia tidak bergerak lagi. Okey, ini gagal. Nantilah buat video lagi balik. Okey, halo, kita bertemu kembali. Ya, tadi petang, saya baru mau angkat, kuyak. Nah, dia kuyak, brother. Aduh. Macam mana ni? Nasib baik saya ternampak yang ni nah. Nah. Nasib baik ada ni nah. Kalau tidak, ayo. Sebab ini untuk bikin dari body. Ada itu yang warna hitam, bulat itu, dia kasi skru sana. Sini buah pun kasi skru. Ini nah. Macam mana orang baru, saya baru angkat bah tadi petang. Saya baru angkat tadi petang, begini pula kejadian dia. Besok lah, nasib baik besok mau guna. Tadi mau guna juga betul. Kalau saya guna tadi ini mesin, sudah siap bah ni. Sudah tes juga kan. Sekali baru mau angkat, ya, terpaksa itu yang si kawan pakai bateri juga. Okey, pasang dulu ni. Kita jumpa lagi besok pagi. Hello semua. Halo, halo, halo. Setelah beberapa hari ini, setelah selama ini, setelah pom rusak ini, setelah ini, ini, oh ya, cukup susah juga, sebab ini pom, dia rusak kan, dia patah itu, terpaksa pigi ambil pom bateri. Sudah, lepas tu berjuang selama sampai malam, sampai pagi untuk kasi bagus, kasi modify dia. Apa itu? Macam kemarin saya angkat patah, terpaksa ganti malam tu dia juga. Aduh. Tapi apapun, hari ini dia sudah, dia beraksi kembali. Saya suka pakai ini pom sebab kerja cepat siap bah. Demi konten ini, saya buang masa sekejap, bukan buang, saya ambil masa sedikit ini. Ini. Sekarang dia bagus sudah. Jadi, saya akan kasi tunjuk kamu dia punya prestasi pada hari ini. Ini juga ini. Susah juga, oh. Pakai bateri, pakai tu pom bateri lambat bah. Kalau pakai ini cepat. Okey, kita tengok. Okey, sebelum saya melakukan pekerjaan saya, saya isi dulu ni pom. Nasib baik ada air. Sebab asal saya datang sini tiada air. Sawah pun kering. Baru hari ini tu air dia datang. Dia datang, dia sampai bah. Air regisin, air parit tu nah. Sebelum, letak dulu itu racun, racun apa ini? Kalau nampak dari sini, ini ialah Takumi. Nampak kah? Takumi. Dia untuk ulat gulung, yang ulat yang gulung daun padi. Isi dia dalam paket-paket. Satu paket ada 10 gram. Biji-biji bah ini. Biji-biji. Dia biji-biji. Saya kasi masuk dulu di dalam pom sebelum kasi pom dia. Seperti yang kamu lihat di sini, dia bentuk biji. Kamu nampak kah? Biji-biji. Butir bah, butir. Lepas itu, pakai tu tapisan. Tapisan dia sama juga, tapi itu owner suruh campur, jadi saya campur lah. Ini bentuk serbuk tepung lah. Serbuk. Kasi sembarang saya masuk begini. Okey. Sebab ni sawah dia itu ada giuk besar-besar bah, itu ulat besar-besar. Saya cari dulu tu ulat yang besar. Okey. Di sini kamu nampak tu ulat besar kan? Inilah yang dia makan itu padi, daun padi. Boleh menyebabkan kerosakan pada padi. Lepas tu dia bergerak-gerak di tangan saya. Ih, gali sia. Okey. Itulah saat-saat yang sangat menggelikan buat saya. Sambung isi air. Masa letak itu serbuk ataupun itu butir-butir sebelum isi supaya dia campur. Apa saya cakap ni? Sebelum isi air, sepatutnya letak dulu tu racun yang butir-butir ataupun yang tepung supaya dia hancur di penapis. Nah, tengok ini tanda-tanda itu ulat makan pucuk, anu, ulat, pucuk padi dia makan. Ini ialah heat and stick. Dia macam gam supaya dia melekat sama itu daun padi. Dia lebih kurang macam tu susu junjung. Jadi kita pakai dia cuma satu saja. Kalau ni pom tidak bagus, aduhai, terpaksa saya balik pigi ambil tu bateri. Harap-harap dia bagus. Kita kasi penuh. Satu tutup penuh. Nah, dia pekat. Lepas tu, macam-macam ni racun, itu, apa itu? Itu owner suruh. Ini nama dia Envoy. Dia untuk ulat sayur. Ini pun kita letak dia satu tutup. Kasi banyak saja. Supaya itu ulat mati. Ini pun pekat macam susu junjung. Habislah tu giuk. Itu ulat-ulat itu. Lepas tu, satu lagi, ini ialah Fuji One. Fuji One ini untuk kulat daun. Itu kalau itu daun berkulat, dia warna merah, daun padi, inilah mau pom, Fuji One. Ini pun satu juga. Satu lebih lah. Okey. Okey, selepas tu kita kasi penuh dia. Penuh ni pom. Melekat di tangan. Selepas guna ni racun mesti guna sabun untuk cuci tangan. Kalau tidak, kalau makan nanti kamu termakan tu racun. Kalau makan musim makan. Kalau mau makan nanti sarapan. Sebab ni racun melekat di tangan. Kemudian jangan lupa gaul supaya itu racun dia bercampur sekali. Kemudian tut, tut, tut. Okey. Kalau pigi pom-pom, saya sentiasa bawa sabun. Bawa sabun cuci kain. Untuk cuci tangan, melekat di tangan bah. Okey. Saya kasih pom dulu. Kita cuba kasih start ya. 1 to 10. 1 to 10. One kick, brother. Nah. Jadi, saya kasih pom sebelah sini dulu lah. Mana saya letak kamera ni? Tinggal satu, satu, dua, tiga. Sebab kemarin hujan bah. Jadi, saya letak sinilah telefon sebab panas sudah matahari. Sekarang pukul 7. Pukul 7 pagi. Saya kasih tengok kamu sekejap macam mana saya memom, okey? Okey, saya start dari sini. Okey. Okey, saya rasa, saya pikir itu saja video saya, untuk, saya minta maaf sebab ini video terlampau panjang. Saya cuba, tidak tahu kenapa saya buat panjang-panjang. Begitulah tu, saya pun, sebelum saya mengakhiri saya punya video pada kali ini, tidak sangka pula kan, mesin pandai merajuk. Okey, bye. Bye. Semoga semua kita sihat selalu, dijauhi segala penyakit atau malapetaka atau apa-apa saja yang menyebabkan kita dalam kesusahan. Bertabah saja. Amin.